Tik sampar bazar bai chowmuni ni lahar o buthakjak tamogai video live khitongo ang tabuk tini ni chowmari but counting Khowai SDM bo ang tak thangi tongo ang logi borok koini bogi ang live diwi thangi tongo tamogai yango general amchaiti thangna tonglo saising ga helmet bo tujale pogoi phaikya hingke tak saising thangi tongo aboni bagui nogno ang live diwo je ani oro je channel no naitongnai borokni bagui tai ani bagui jottoni bagui no mane kaham tongnani bagui ang tabuk thangnai star khainai bike bai ang tabuk bike star khainai tamokai norok bo jahate ang kaham kwrwngkha kifili phaiui norok no ang ani channel naitongnai rok no jahate khe phano norok no ang video update dimanani thangai kaham kwrwng khai soguinani tai phaifuru kifili kaham kwrwngui sokpainani bagui norok no ang koyo tamokai ang tabuk thangnai norok surudi ani bagui ang thangi tongo norok no phungnani bagui no chaitogui tongo saisingba tai tangkhaini ba saising no thangui ma tongjago tai hanogi to borok bo ang tulia tamokai buini busa buti rok tui phainangkha bo tamo hai haina diba hingke saising samung khai tongo tamo saising no ma phaijaka kiri bo lachi bo tai tangkhaina ba naitongdi nang norok no tabuk bwskang dige hosinai ani bagui kaham tongdi ang tabuk Khowai SDM o thangi tongo do takuktai bo huksong ang tabuk bike star khainai phone pocket danai sampah bazar sampai kita tabuk area wa hapang tabuk kapang tau tai buksong norok sarai dan nukui mantong sabai kira dikisa tamong kai nugi ang nugian sade ai phono ang yasa rombo yasa salagoi ang haki phono norok nukui matang do wanje area wang hap tongo or ki prosa tongo or mix genar nai tongdi ang thangi tongo
lama haniman lama ya. Oke, toli usah ya. Toli. Jadi mau rawisan tanah kere, angke begitu ya. Kabang tahu saya bukan, ang bisa kiri tamar obo kere, kiri ya, kiri nabo nang ya, borai borok.